Сима? Әдена қаным. Дайынсыз ба? 100% дайымын. Жүрек бос. Жүрек бос. Ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Сыртта ешкіммен сөйлесіп жүрген жоқсыз. Жоқ, жоқ, жоқ. Шын ба? Шыны мен, иә. Шақырайық па қызыңызды? Көрейік. Үміткер студияда, келіңіз. Сізге 360% үміткеріңіз ұнайды. Қош келдіңіз. Есіміңіз? Жібек. Жібек? Yeah. О, Жібек. Жасыңыз? 18-де. 18-де. Жібек қай жақтансыз? Түркістан. Түркістан? Түркістан. Түркістан жақсы көреміз. Түркістан сіздің тағдырыңыз, Сима. Неге Сима? Неге Сима? Себебі ол өзін бірден қараған кезде тартымдылығымен, сүйкімділігімен, дауысымен. Вау. Сабырлығымен. Өзіңіз студентсіз бе, Жібек? Иә. Yeah. Оқу оқисыз. Қандай мамандық бойынша білім алып жатырсыз? Дизайнер. Дизайнер. Киім кешек. Иә. Yeah. Керемет. Сима, Жібек. Иә, yeah, привет, Жібек. Привет. Келгеніне, таңдап келгеніне рахмет. Өте көп болды үміткер таңдап қабылдамағалы. Дизайнер дейсің ба? Қай қытта оқисың? Иә, yeah, дизайнер. Қай жоғарғы оқу орнында? АТУ. АТУ, Алматинский. А, Алматы технология университеті. Сен сонда Түркістаннан келдің ба қазір? А. Жоқ, жоқ, мен қазір Алматыда. Сіз Түркістан деп едім, бірден Түркістан жаққа. Руын кім болады? Ұлы жүз, ұсты. Ұсты? Түркістанда ұстылары бар ма? Иә, бар. Мен саған. Өзің? Мен Ұлы жүз Шапырашта, Рум. Ата-анаң Алматыда тұра ма? Жоқ, ата-анам қазіргі уақытта Түркістанда. Үхы. Алдағы уақытта көшіп келеді Алматыға. Ал ата-анаңыздың хабары бар ма? Әзірге жоқ. Себебі... Онда ертең сізді көрмейміз, иә, бұйырса? Жоқ. Көресіздер деген ойда? Иә, ата-анаң қарсы болса ше, ертең келесің ғой. Жоқ, қарсы болмайды деген ойда болғаннан кейін келіп отырмын негізі. Супер күшті. Сен үшін идеальный отношение деген қандай? Идеальный отношение. Егер екі жұп бір-бірін түсінсе, бір-біріне деген сыйластық, бір-біріне яғни подозрение ұстамай, сеніп, қолдап жүрсе. Инстаграмда Сима сізге кіріп, бір өзінің іздерін қалдырып, біліп-біліп басқан жоқ па? Жоқ. Жібек, танымайсыз ба? Жоқ, жоқ, танымаймын. Өйткені андайда тура сіздің талғамыңыздағы келбет болып тұр да? Судьба шығар мүмкін. Шашының түсі де, бет әлпеті де. Шашының түсі? Иә. Мен шаш. Сіз өзіңіз айтасыз ғой, маған андай қыздар ұнайды деп. Сондай қыз ғой. Өз өзіне қарап қалған. Шымылдықты ашамыз ба? Ашайық көрейік, иә. Дайынсыз ғой, иә? Иә, дайын. Таныс қыз болып шықса. Дайынмын, көрейік. Онда көрейікші, иә, шымылдық ашылсын. Жанымды тербеші, қасымнан кетпеші, love you baby, сөзімді тексенші. I love you baby, қуағымсың берілген, I love you baby, қосу дегенімнен, I love you baby, let me love you baby. Жоқ, танымаймын жаңа. Танымайсыз ба? Жібек. Сұлу екен өте, иә, әдемі. Не болды? Жігіттердің эмоциялары шәуілдір жақта. Әдемі екен, иә. Рахмет. Келген. Мына жақта
Sizdin ümitkeriniz gelip edi, biraz adamlar bir-birmen ұрысып үлгеріп жатыр. Бұл тұрады онда, өмір ғой, өмір. Қызғаншақсыз.